Tanjinji. Yes sir. Happy New Year. Unyaka omtsha. Unyaka omtsha. Shona beku crickets xosana Happy New Year kudumula izinto. Yeah. You. Yes, kanjani festive yakho? Hey, ibi grand cha ke ngoku ibidiniwe because umuntu obesebenza. Yeah, up and down yabo. Like nale festive nakhange nditshele endlini. You. Yabo. Mosika goduka ngezamini umuntu ayophola nefamily. Hayu. Dilapha, ngihlapha nokuzolana. Siyafana. You. But I'm sure the festive it was different compared as in abanye December qhalo okawanabo before. Yabona lo ubentswambu. Ebentswambu lo December. Uqala nini? Uqala ngoNovember. Yo, Jinji. Uqala ngoNovember. Ndingena ku December ngevosho mna. November ngoba uye eKapa. Ya ndaflya ndivusa kundawo. Ndivusa indawo yofly. Sothi ndiye eKapa ngathi ndibambe itaxi. Yeah, Cape Town ndana Cape Town. Yeah, went to Cape Town. Kuba kumahluko daskizo xa uye eKapa that means ukhwele itaxi okanye ibhasi. Yeah. I went to Cape Town. Went to Cape Town. Yabona table about day. Ayibona. Yabo sentsho ebemnandi because benibona indawo ezintsha enqala uzibona because mina ndingumuntu ophumayo bengathanda ndiseza bezingane nase holiday yini yabo amazita ye holiday yini akhumbule mina abuze ukuba uhamba ngane areani ngoku engapha ezi holiday yini zawo so ibi nice kumli ifestive uyabona wona Godman because ndifumene chance yobona indawo ihotels guest house ukutya kumnandi ngeke kubona wezi content useshaweni uthi imvula ngicala ngamanzi kamasipala sorry mkonazi ngo uyabo sentsho ibimandi mantaya yabo ibimandi kakhulu. No man, and I think the reason song is love is because of obomnandi enye into yenze kube mnandi le way I character ko kaGatebe phakushuka mama yabona ke le influence ikwenzeni ba ufikeleleke ezindawo kakhulu. But before sifike kulento kaGatebe before busenzane before bela phakushuka mama ngexesha ngingakafika ukushuka mama beninguno content. Okay. Ndiyashuta izkids. Okay. Yabo baya ababuke abandilandelayo baya bazo Blaro Blaro yabo onobuzwe sisebenza noNansika noMakhato sibusiso Mkhwebi yabo sishute as iSouls then ngibe ne content yami because ilawe so bendidume ngezo way yabo and bandazi kakhulu pha kwizkids kakhulu yes yeah because ndingekafika kushuka mama bekungekaveli nendaba ye-bookings because abantu bebengayazi babazandibukhela ntoni because nezitalente ezininzi uyabo ngoBlaro ngonobuzwe nguRust uphanjile uyabo nobuzwe ixoxa gay no xa ndingula mama and then lo la gay bongayo ngubani yona kuZanzolo Zinzolo enye le nenze isidabuko le yabo so ngela xesha bengekafika ushuka mama ke bendingunoskits ndingumpost lo Paulus ndiyaposta kokoko yabo so I think ngenye into eyenze abantu bayibona italent ngulampost oshuta kokoko kwiskins yabo. I remember we had this conversation earlier before Nefake essentially about the reason lento kaShuga mama izoba powerful is because busy content creators alapha abantu kudala besemasebenzisana but akomntu ufuna initiator lo ndathi ba masebenzisana is always xa umsebenzisana uyivincoko ba lo msebenzisana ngathi ndim uzosebenza for wena ayizoba ngumsebenzisana lo is not a win-win situation yabo so sathi ke esi-establish le wisaqoma okay mabe platform le it was content creators but maybe platform up as creators zoza zonke collaborate dibane into newa because we understand the power of collaboration but when we reach more people and ininzi manini nenengqondo ezi creative xa sidibene yes and then we mentioned lo ba uzo and then as you know wabizudani and then sasifunda kunye noMakhato and then a media workshop we had the conversation yokuba we need to join us panpam so mna wazunta kakhulu ke ngecontent yenu ngela xesha ngiqala uintroduce kuwe xa kuthiwa nizoza then I went check and I was quite impressed because lento ishow about the characters different nikwacula nikwathini that was dope and then nifumana le call kuthiwa nizoba kushuka mama I think usowuphangela wena ngela xesha
and then security unogada yeah and ishoot ezininzi wangakwazi attend because of ispan nendoni uyabo but ke kwenzeka uba uThixo wayibona waqothwa wandaqothwa indlela zomjaja zawe yo ujaja xa ifuna ukulungiselela yakwazi ukuqalisa uqoma fuck what's happening yabo but yayikhona la pain yoba actually wena khona manzange ndigxothwe okay but ndayibona ba iya egxothweni okay ndakhawuleza ndaresigna kule security company bendikuyoqala because ndiye ndiyakwenye uyabo resign from this one to another uyabo so ndakhawuleza ndaresigna because ndandibona uba ndiyachukelwa yabo usathana uyanilandela but ke mna kuchuku mos andiluhoyo ichuku mna and lento yiso ichuku and ndiyalibona same time so sentsho mna ndandibona nje ii-moves zikasathana ezenzekayo uba apha ndizawukhutshwa apha because itsho into angazange ndizenze ndilahle equipment yosebenza ndiyibeke apha xa ndibuya ayikho like ndiyibeke apha hockey-talkie ikhona wesaskena ngayo imoto ndiyibeka apha ngoxa ndiphuma ndiyohoya imoto xa ndiphinda ndibuye gone kwi-cameras ke apha but xa ndisimajongwe kwi-cameras inintsi kufuna ubhoss nentoni yabo so ndayibona ndaqomba dust and andaxela zine-colleagues zam ziyandibuza uba kutheni ungazange uxela ndafumana kwenye indawo phaa kulaa ndawo uyabo naphaa yathethisa into yoba mna ndishuta i-content during nxibe ne-uniform sometimes nakulo wam msebenzi ndabhalela i-email ba stop this shit wena uyoshuta nge-uniform ndayiyeka i-2 weeks ndabuyela yakutshisa la ilapha umadala besandothi yingulo iyaphambanisa le nto ilapha kum emizimbeni so naphana ke bathi ndishuta i-content ngexesha lomsebenzi so I belong mna behind the camera I belong in the camera mna I belong eTVini so mandicinge kakuhle bandifuna ukwenza ntoni uyabo nalapho ndathi no-tech sapha nento zam ndiphume ecaleni ndayixesha luckily ke ngoku ndifonelwa kwaShuga Mama ndayixesha bomane uphangela and then ubukela uMakhadi manevela uShuga Mama uyaqhuba ithini relationship uyibukela le show okanye buyazi le way okanye buyibona nawe ivision uba if ndinoba kulaa way I think kungakho into jonga mna le way ndayibukeliswa ngubani qala ikhona usibari wami endlala naye phendlini kuthiwa nguKhila yabo yona beyithanda kakhulu la way iyakwazi ukukuhlela ukubukela iTV phaa iyoziminca erumini izigqume ngengubo yabo Khila yabo we uKhila nwana yinto le kanibone kodini uthe ngale kanubukela izimanga apha kanibone xa nisixa ndiyibona man ngaba ndiyabazi oDani yabo Oliya da interested bayirha yabo lewe andifuna uqonda azixele bale zawubizwa kule way ndana ndavele ndatsho ndathi uzawubona and ndandimane ndifunga yini uzawubona iqhoxa yabona xa ibukela ndandiyijonga nje ndiyijonga ndifuna uba phaa yabo hayi ke yenzeka ke ndafumana icall but ngexesha konke ndibona uMakhado phaa yabo it's because of usadatshwa then mna ndamisa ngento yomsebenzi yabo so waya and ke thina soyithu singabantu abaqhwabela naye ba usentweni mandikuqhwabele yabo ukwenzela uba ndizokhuthazeka instead of uba ndizoba nomona yabo so ndikuqhwabele ndikubavele ndithi ndayazi xa uphaa uyokwenza igama for thina so ndikhumbula uMakhado ke naye engafumaneki sesibhani and then umane ubhalela uLiya wena mna bhuti ndikhona mna ndikhona ndiyintshisakalo uyatshisakake laa xesha uthi no asikayidibali epatini ndikuvile kodwa mntakwethu bukhona ona sithi khona I think that's why nke uqala ukuza wedwa wabeke ungenebhizi uMakhado yabo nangoko that's what le nto iyenzekayo yabo andiyazi uba kwenzeka ntoni if omnye ubhizi omnye uba free omnye xa free omnye ubhizi so kwenzeka le way apha kuthi yabo but ke ngoku thanks to uba ke ndade ndafikelela kuShuga Mama ndangena naye wangena sapha soyithu yabo let's talk about the character kaRadebe ke but before seRadebe again njengoba usebenza netinga Shuga Mama ufike wamkeleka ufike how was the setup akumandi kwaShuga Mama oqala akumandi kuyaphanjana phaa ndavela ndabona uba ezi zinantsika zii-classmates zam zapha kwasasikolo sethu so ndabona uba apha i-welcoming the first day uyabo babe kanti bayandazi from his kids yabo aba bantu zii-creatives but baxa bendibona kodwa batshele yangathi zii-fans uyabo so la way nam ndabe nam lo mntu ndiphaphelayo ndamphaphela mna qala uyabo
Yeah, and then ke ngoku ndandi enye into yayendenza umdla ngale waste because of kwakhona noLeah and mosu kudala noMakhatha yes uMakhatha unibala sibambile simane sikubamba efondini masenze yabo so uLeah ke yena kudala ndamncanya uLeah ndibukela i-character yakhe uLeah akanqopha futhi andingixelela nguye wanibangela ba izigitsi zami ezifaka efonini because of ndanibona la character yakhe ba lekake yakwazi unyaba but ithethe into echayiweyo elahisayo but iserious apha that's why ubona eza video zami characteristics don't yeah so nguye omnye wanikuthi ngela xesha sashuta ndedwa uMakhatha akashuti uyabona shutwa nguye still xa usenenhloni yena uyabona so ndaya kule way inizi nje ndaza kule way inizi nje into endincanywayo wafikela ekhaya abantu uzosebenza nabo nento bayenzayo uyabo ndafika ndazinikela mna and yayazi ba mna xa ndisiza kushuka mama I pray God nami leyo zinikela ndiyayibona I think yavela nasekhamereni manje bayayibona yeah let's talk about the approach yakho ke kule character kaRhatebe uzofumana ibrief ba ngulokudrongi wena ngungantweni and then kukho le relationship yakho noLeah the relationship yakho nale family how do you approach that role and where do you tap in xa uya kuRhatebe because always umuntu uyilanda yiyo man so ufumana la inspiration for you jonga uyabona kudala ndaba sistoji uyabo so apha ekhuleni bendingumuntu othanda ulinganisa okay too much uyabo ndiyahlala nawe ngehlobo uyayazi kamandi nawe uyabo ndiyahlala nawe ngehlobo eziba uthetha uyangena apha kuyo uyabo 2 minutes yabo ndiyakwazi ulinganisa wena same time in 2 minutes so uRhatebe besithi xa sihleli jonga manje itambe phambene man i-souls yazi bazaqala sibaninzi sizibiza amarasta sempezo uyabo singamajita just because of sithanda ukupranka notutsha yabo nonsika no create scenarios but asizi-act full of creativity and so yabo so simane si creator so lo malume uncelayo besikwazi xa si-create scenario ba ungathini besithanda ubuza ba ungathini foni kufika umalume wakho yabo nje ungamazi yosuka emaXhoseni kuthiwa uzawulala nawe ke yabo uzumlungisela indawo olala pha kweroomini xa usitheli boni zawulala nalo muntu mla xa ufika eroomini yondlale phansi dabana wazo la phansi yabo ilight goku lightile iglobe ilight ikhandlela yabo ibophi bhipha pha eroomini yakho yabo so kulahwe lowe so la malume usuka pha kokwa creator kwe scenarios so eleke maqandi linganisa udronki ndungulamuntu laweni eleke xa ndinganisa udronki ndungulamuntu laweni emnandi ke ngoku into endenze la character iphile kum omalume bam xa benxelile babelaweli kaRhatebe mntanami so enyani xa sibukela uRhatebe sababona abanye walume pha kuyo kumalume lo umuntu othile ongafuni black sheep of the family yes and iyathandeka at the same time nangone black sheep now that le character yokuyi-embodile kaRhatebe into lezi icingbe abantu baresonate kakhulu kuyo andifuna ukuthi ezinye ziless abazoyi kakhulu but yayibona nawo umehluko ba iwave yeya kakhulu kuRhatebe compare ezinye characters bukade zenzo blaro bayathanda nokwabo but why do you think iyakhula kakhulu into kaRhatebe kunoblaro? Number 1 uRhatebe ayiso skits okay i-acting uyabo pha abantu eyokuqala abantu the reason oba mabanthande ne is because of his kids ezibenzenza uyabo that's why you even know pha uyabo so zizikits ezibendenza beyibona lento bayibonayo but ingaphelelanga ngapolishwanga because iskits i-acting qha ke mosi it's just the one take one camera uyabo doing your thing uyabo so yonke ke ngokulanto ndiyiyo pha bayibona kahle apha kuRhatebe because of i-acting because bathi abantu ngoku yazi ndothuka abantu abathi ndiqombela umshita njani kunini wanibukela athi umnye ndiyaqala ubona uyakwazi uactor umntana ndiqomba izigits bindoni which is lento abantu bebeyifuna thathwa ibendilandela apha from izigits yile ngoku in full package and ke ngoku enye into emnandi le way is continuous ayidlali iskits mosisenza kayi1 phinde ndiyosenza le way iyadlala qongo ngomvulo losithathu yabo so and I think enye into wena engage xa usebenza nabantu abanye abantu ba light yakho bayayishinisa good kunyansini kukho abantu mhlawumbe bathi
enye extra ikhoyo pha kushuka mama ibalekanga kanti ibalekile kakhulu ukuze wena ukwazi ushaya. Yabona usikhwenkwe kungxaki. Exactly. Yabona la character is very important, iyadingeka, and I think right even that way. Yabo. So I think nale into iyayenza umehluko kule character kaRhatebe ukuthi ashine kakhulu because of his supporting abantu asebenza nabo bayamgqoma. Akhodolo lingenambalo ndabona. Yeah. Injalo. Yeah. Which is nobe nobekwa pha uRhatebe kuthiwa maka actor yedwa bengazonikezela lento. Yeah, which is lona lelithethayo. Yeah. So now that the season 3 iphelile, what's your take from experience yonke ufumene yapha kule nto kule part kaSugar Mama yonke la? What's your take home? Okay, from this season ndifundeleni okanye from kule nto ndiphuma nale into? Okay, mandithethe njengoba ndingumuntu osazishayinisayo, sazibeke emephini, osazitrayinayo. I'm trained ngoku for bigger stages. Yeah, makazi Netflix mntanam. Good. Yes, yeah. So I'm trained, not ngokuthi uba umzekelo bengekho trained, but ndibone enye into ngoku. Yeah. Uyabo, because okokuqala mina bengaqhelanga ushuta ngo2 cameras enjonge ngafuneka ndizi-actele ezo-2. Number 2, I'm not used to i-script. Uyabo, ndibonile uba uyabona indaba ye-script mna xa ndisenza mna for mna kozami way ndiyayicinga into ndiyithethe way ndiyishute si-script ukumeso. Yabo because ndandiphuma kum la way bhalwa nguLiya phaa ekude sogqiba fike nento apho uLiya nazi majida so ndiza kufuna uthi then I take the script ndisifunde sihlale ndisibulale, which is it's different from lando benikade ngiyenza, which is ke ngoku and apha funeka uphene break nabanye abantu. Uyabona into ezilawe uactor nabanye abantu uyabo ngoku suba loud ngoku hlisa mayingabi chaotic. This is kodwa kuyaliwa kodwa kuthiwa mayingabi chaotic yabo. That's the way kuyaliwa but kuthiwa mayingabi chaotic njani ifight le yabo. So ndifunde ezinye izinto nakhona when it comes to exposition acting yam, because kakade apha ebomini mna ndizibona ndiyi-actor and liphupha lam, so it's going to the right path now. Iyapolisheka into yam yabo when it comes to kwi-acting le diyo yabo. I'm an actor then ezinye zilandela, so yeah. Beautiful mntakwethu man. Now that zonke indlela zijongeke 19 kaJanuary for season 3. Season 4. Susibuyisele Season 4. I think Lena is going to be the best season because wonke umuntu okujimile ku season 3 and now ready, and we can't wait for ubanika something more and more and more. Yabo. So uthi mabalindele ntoni for uRhatebe ku season 4? Hey, jonga. Guys, I don't want to talk. I don't want to talk. Yeah. I don't want to talk. Andifuna ubayisela out ibhoti yabo because namle we ndenze iminxeli yabo into ezayo guys kuzawuphakwa yabo uphethwe into ezishushu, but into nobaxele yona abanye mabalindele ezinye i-characters ezintshe ezo. Oh yes, yabo because yeah, unyanisile man, we have other new faces and familiar faces. Yeah, bayazazi but and now ngoba sibona kenye different light because ibuyela mina incokola is all about us as creative finding a platform esizokwazi ucollaborate sikholisane kuyo, and I think Sugar Mama apha Eastern Cape even in South Africa kenye platform esenza lonto yabo. So please keep after to make sure you tune in on Leah Nqaba's YouTube channel 19 April. Ningaphosa ubona uRhatebe afuna uthetha but yabona ngala 19 nizabe nihleli ngelihlobo ezitulweni kuzabe kusenzeka into engayaziyo wishiwishi. Uyabona phana kaloku ngoku bikade musibala lapha eTinarha suthethe kakhulu siwadinga too much hit but yeah man, obviously qala nge-heartbreak for sure andiyazi nam but iphele kabuhlungu. Andiyazi nami iqala njani ne wandiqala njani because uLiya lo utyelo so unobuphele esithini akazixhomanga ngathi wavume into waso uvume into waso andiyazi seyibona ingathi kuyithwele libhadi lawe yakhe yotyelwa, so I think funeke avume into waso omhlophe akubomvu. Asivale Gigi. Because make sure you like and subscribe Leah Nqaba's YouTube channel, Sugar Mama. Yeah.
Thank you. Amna guys, ayikho enye into qha ndifuna ukuthi ndifuna nimane ni like nami ni subscribe ni share. Ongayaziyo ngoSugar Mama wena ube uyazi imbi lonto leyo. So mazise. Do the right thing, do the right thing. Nase China ke masazi. Nase China. Yeah. Yes sir. Masudi love for your love, girl, we love you. I do Bible, fede minanga, sfelanga, well that's true. Futhi kakho, easy campuses. Afuna dance mix and mjidu accomplices. Afuna papa mapapa ze helicopters. Waputa luta na nesiyabuya like kamasis uputa luta ngabuya phakamis. Will you be my one and only sisu yangisanganisa uNkulunkulu wahlanganisa. Ngawonake lamahita basosela ngama chainsaw bezama ukuhlukanisa. Phofu sasela papa since nix. Thumela bomalumu sizoba misisi na. Hopeful abazali bakhandi cool ngamo fully in love ngamo yamkhulu mama.